Da ni am gychwyn ein taith yn Nant Gwrtheir, sy'n gartref i stori gariad trychinebus Rhys y Meinir. Cyn cyrraedd y gwaelod, byddewch ar draws yr Eifl a Trecheiri. Dyma'r Eifl. Mae'n sefyll yn 561 metr o uchder, gan fod y pwynt uchaf ym mhen Llŷn. Nid ond chwedl Rhys y Meinir sy'n byw lawr yn Nant Gwrtheir, ond mae sôn am y tair filltydd. Daeth 3 mynach i'r nant ar ôl i Gwrtheirn farw. Roedd rhaid iddyn nhw ffoi, ac oherwydd y ffordd roedden nhw wedi cael eu trin gan y bysgotwyr a'i teuluoedd, rhoddwyd 3 milltith ar Nant Gwrtheir. Y gwylwyr. Gallaf gweld y gwylwyr o fy ffenest llofft. Mae gwylwyr yn enwog am ei chwareli ac yn fy marn i ei golygfeydd. Traeth Nefyn. Tywod eiraid yn cosi eich traed, tonau tawel yn eidio un lle i'r llall. Clogwyni cawraidd yn amgylchynu y traeth. Cychod pysgota yn ymlacio ar wyneb y ddŵr. Wrth deithio ymhellach ar y fraich, byddwch ar draws Morfa Nefyn. Pentref poblogaidd iawn yn yr haf, sydd hefyd yn achosi problemau efo costau tai a tai haf. Ydych chi wedi clywed am Tŷ Coch? Ia, Tŷ Coch, y trydydd tafarn traeth gorau yn y byd i gyd. Mae tafarn arbennig hwn wedi'i leoli ar draeth Porthyn Llaen, sy'n cael ei gysgodi gan Clwb Golff Nefyn. Mae 27 twll wedi'w gynnwys ar y cwrs, ac un o'r cyrsiau 9 twll o'r rheini yw'r pwynt sydd yn fyd enwog. Porthys Gaden. Mae llawer o gychod bach yn dod â haear, siwgr, te, halen, dillad, tobaco a glo yno. Maen nhw'n pysgota penwaig ar y creigiau, ac mae ysgaden yn dod o'r gair arall am benwaig sef ysgadenwyr. Roedd pobl yn byw yn y llety ar dop y clogwyn. Pan doedd neb yn byw yno, roedd stad cefnamlwch yn mynnu cadw'r ffenestrau'n lan trwy'r adeg. Rydym am wrthyn i taith ym Mhendraw'r Penrhyn, yn yr ardal Rhyw ac Aberdaron. Yma byddwn yn sôn am Plas yn Rhyw, Porthysgo, Aberdaron ac Ynys Enlli. Plastu'r ail ganrif ar 15 yw Plas y Rhyw, cafodd ei adferu gan y 2 chwaer Keating. Mae'r stad yn cynnwys nifer o dai o'r oes Tiwdor neu Sioraidd, 1 acr o ardd a sawl acr o goedwigoedd. Y prif atyniad ym Mhorthysgo yw'r chwareli manganese. Mae'r chwareli hyn yn dal i sefyll ers bron iawn i 2 ganrif. Hefyd ym Mhorthysgo mae y Maen Gwynonwy. Mae'r faen hon wedi'i henwi ar ôl chwaer Brenin Arthur, oherwydd ei fod sôn fod Brenin Arthur wedi'i gladdu ar Ynys Enlli dros y trwyn. Cafodd Aberdaron ei adeiladu yn yr oes hefyd, o disioedd i Gastell Odo. Erbyn heddiw mae tua 965 o bobl yn byw yn yr ardal yma. Amser maith yn ôl cafodd Dic Aberdaron ei eni yma yn 1780. Cafodd y mynachlog ar Enlli ei adeiladu yn 6yd ganrif. Mae sôn bod dros 20,000 o seintiau wedi'u claddu yma, fod 3 per yr undod Enlli fel 1 i Rhufain. Glywsoch i'r hanes am fachgen bach ifanc, drigau gynt yng Nghendraw Llŷn. Penderfynodd adael cartref, eni a'i ardal ei hun. Lle'n cyn unig oedd Dic Aberdaron, teithio dyna i ddibennydd. Mynd i ffwrdd i wladoedd estron, crwydro oedd ei neb. Crwydro oedd ei neb. Na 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 Dic Aberdaron ei gath, Dic Aberdaron ei gath, Dic Aberdaron ei gath.